be xoke labarik mate. Labarik kaer de'it. Kada vez ami uza mate-lakan, mate-lakan. Sasán ne'e, kuandu sira fa'an, ami tenke sosa. Rol ida 75 dolar. Povu labele gasta nein duit ida. Governu ba, dala ruma bele halo diskriminasaun. Maluk sira, komunidade sira hela iha suku ida de'it, maibé uma-kain balun de'it maka asesu ba enerjia eletrisidade. Iha uma-kain balun ne'ebé seidauk asesu, no iha mós uma-kain balun ne'ebé prepara rasik ekipamentu elétriku hodi bele asesu ba enerjia eletrisidade. Situasaun ida-ne'e akontese ba komunidade sira iha suku Afasá, postu administrativu Quelicai Antigu, munisípiu Baucau. Tuir informasaun ne'ebé CPL rekolla hosi autoridade lokál suku Afasá, liña eletrifikasaun ne'ebé governu oferese iha tinan 2012, dezde tempu ne'ebá, uma-kain 366 maka asesu ona ba enerjia eletrisidade. Hela de'it uma-kain 150 ne'ebé seidauk asesu. Nune'e hosi uma-kain 150 ne'ebé seidauk asesu enerjia eletrisidade, uma-kain 145 komunidade sira prepara rasik ekipamentu elétriku no dada tutan liña eletrisidade hosi uma-kain ne'ebé asesu ona ba sira-nia uma ka hela fatin ne'ebé seidauk asesu. Maluk sira, tanbasá komunidade sira foti meius ne'ebé iha risku? Difikuldade saida de'it maka komunidade sira hasoru? Solusaun saida maka komunidade sira presiza? Oinsá servisu EDTL EP iha realidade ida-ne'e? Maluk sira, ita bá asiste hamutuk difikuldade no solusaun sira iha suku Afasá, postu administrativu Quelicai Antigu, munisípiu Baucau. Ha'u sunu de'it ami. Ha'u-nia osan la iha, la'o labele liling. Ha'u sunu de'it ami. Ha'u tuur iha ne'e mak nia mai iha to'os laran ne'e, ha'u tuur iha ne'e de'it mak ha'u duni be. Husi, husi, husi. Ha'u tuda, lori fatuk be tau iha ne'e, tuda de'it. Ha'u tuur iha uma mak hein. Ha'u-nia lampada la iha, ha'u la sai. Ha'u tuur de'it iha ne'e mak ha'u hein be duni de'it. Duni ne'e nia la bá. Koitadu ha'u be bola, be foso. Ne'e ha'u la saida ne'e. Agora ha'u sosa fali iha fio mak di'ak ka. Ne'e ha'u, ne'e di'ak liu ha'u be hola be foos ha'u han be, bele. Ne'e ha'u sosa fali be fio ne'e, ne'e. Ne'e ha'u sosa fali fio ne'e ha'u mate. Ha'u la han ha'u mate. Desde Timor kuantu agora? Ami susar ba sorin ami-nia oan sira atu estuda, ne'e susar boot ba ami. Ami atu be jas telefone ruma, ida-ne'e mak susar ba ami. Ami atu akompaña berita ruma, ida-ne'e mak susar ba ami durante be tinan 10 resin ona. Ami tuir ba ami-nia kbiit, balu uza be tenaga surya, balu uza de'it lamparina, balu uza de'it lilin. Tansá mak to'o be tinan 20 Timor ukun ona ami la asesu ba enerjia eletrisidade ne'e, governu maka hatene. Falta barak, ami tenke ser ba halai ba sunu, ba buka ai-sunu para te'in. Ami-nia maluk sira agora uza ona be saida, rice cooker, te'in de'it iha rice cooker, sok de'it iha buli sok, sok de'it iha tasu be modo nia. Ami tenke ser ba buka ai-sunu. Ne'e, governu, ha'u-nia hanoin, governu ba, dala ruma bele halo diskriminasaun. Ha'u halo komparasaun de'it fatin ida. Fatin ida iha Luiboroai, uma 10 de'it. Depois, besirin la besik ida hanesan ne'e. Dada husi dook mak bá, maibé sira asesu tiha ona liña eletrisidade. Só ne'e ami besirin iha sa'e kedas ami-nia uma oin. Maibé tansá maka to'o agora la asesu, ne'e ukun ka dala ruma tuir kór ka nusá, bantu ona be atu pemilu ne'e sira mai to'o ona ne'e, Ha'u husu fó promesa ba ami, mai hamaus de'it ami. Maibé liu tiha sira nunka saida. Boot sira ne'ebé uluk mai iha ne'e be halo promesa ba ami, agora nia mak kaer podér ukun iha be munisípiu Baucau, maibé dala ruma nia taka matan ba ami karik. Marcelina Ximenes no Cândido Ximenes hanesan komunidade ne'ebé seidauk asesu enerjia eletrisidade dezde Timor ukun an to'o agora. Iha suku Afasá, totál uma-kain 516, ne'ebé kompostu hosi aldeia Boralai, Oekubuti no Uligata. Hosi totál uma-kain 516 ne'e, pursentu 71 hosi númeru uma-kain 366 maka asesu ona ba enerjia eletrisidade dezde tinan 2012 ne'ebé oferese hosi governu. Pursentu 28 hosi númeru uma-kain 145 asesu enerjia eletrisidade ho meiu sosa rasik fiu, besiring eletrisidade, no liga tutan liña eletrisidade husi uma ida ba sira-nia uma ka hela fatin. Pursentu 1 hosi númeru uma-kain lima ne'ebé seidauk asesu ba enerjia eletrisidade. Hafoin rona lian hosi komunidade sira ne'ebé seidauk asesu enerjia eletrisidade, ekipa CPA hakbesik mós ba komunidade sira ne'ebé inisiativa sosa rasik ekipamentu elétriku no liga tutan enerjia eletrisidade hosi uma ida ba sira-nia hela fatin hodi bele asesu ba enerjia eletrisidade. Tanba sira seidauk iha asesu enerjia eletrisidade hosi governu ka EDTL. Ângelo de Oliveira Ximenes, Justino Soares, André Ximenes no Silvia Teresa Boavida Sarmento espresa realidade ne'ebé sira hasoru. Ami halibur osan tau hamutuk, depois maka ami halo planu, sosa rasik fiu, speedometer, estikadór, konek, inklui mós besi, simente, rai-henek, sira-ne'e ami sosa ami-nia osan rasik. La ida razaun, ida motivu maibé iha inisiativa rasik, ida-idak nia konsiénsia katak sira rasik konsumu opiniaun sira, sira hakarak ita iha situasaun ne'ebé sira enfrenta maibé sira haree ba posibilidade ki'ikoan, sira boot dehan ita bele tau orsamentu ki'ikoan-ki'ikoan para ita sosa kabel. Ami kalkula de'it, komesa inísiu kompras buat sira-ne'e, ami kalkula ne'e 5000 e tal, kona-ba rai oin sasán sira ne'ebé ami temi. Sasán ne'e, kuandu sira fa'an, ami tenke sosa. Tanba ami presiza duni, tanba ne'e mak la de'it katak ne'e mai husi liña eletrisidade, ka mai husi sé de'it, maibé ami rona informasaun katak sira fa'an, ami prontu sosa. Ne'e ai-riin ida 25 dólar. Sin, dada husi be, husi uma portu Kilke antigu. Iha postu? Iha postu. Distánsia oinsá, dook ka lae? Dook, kilómetru, kilo ida resin. Depois ami ai-riin ne'e ami tesi. Depois bainhira ami tesi hotu tiha langsung tau ba fiu ne'e. Balun uza au, balun uza ai, ne'e foin ne'e tau fiu ne'e. Komesa ami dada fiu ne'e kuaze semana ida resin. Ami langsung be tau kedas iha be ai-riin unu ne'ebá. Ami langsung to'o dada to'o mai ne'e mak foin be. Ami atu ne'e atu konek ne'ebá mas sente ba araska uitoan, depois ami ne'e konvida be EDTL mai ba konek. Sira la ne'e ma Megama na ida musi, Megama Simege gini si ma pior mala ui tiha ona. Ui tiha ona ne'e. Rima, suang gio mas ui tiha ona. Mala ui tiha ona ne'e, rima, ui ra, ui ra, la, kiwa dome. Ami atu be cok etu aliran la iha, ami cok be aliran la iha utu. Ami be sira, ami-nia be lampu ne'e kalan ami be sira. Cok etu, cok be aliran la forsa utu. Ami loroloron troka hela de'it lampu. Fulan ida ami gasta 18 hanesan. Ne'e ami laran todan tanba ami hola tiha fiu, ami dada mai ne'e, mas ami cok buat ruma be aliran la iha ne'e, ami laran todan tebes be. Xefe, CPA rona informasaun katak iha suku Afasá ne'e, komunidade balun hetan asesu ba liña eletrisidade no balu seidauk. Entaun, iha ita-nia aldeia ida-ne'e, ita-nia aldeia Boralai ne'e, Populasaun uma-kain hira maka asesu ona no hira maka seidauk? Iha aldeia Borolai ne'e, 92 KK. Oke. Maibé seidauk asesu eletrisidade ne'e 33 KK, ida be asesu tiha ona ne'e 59 KK maka asesu ona. Ida 33 KK ne'e tanba saida mak sira seidauk asesu? Sira seidauk asesu tanba dook husi aldeia. Otan sira rasik, inisiativa rasik atu hola be fiu sira-ne'e, sira mak dada rasik. Sira sosa fiu oinsá karik, xefe bele esplika klaru liután. Sira sosa oinsá, depois besirin ne'e oinsá, sira dada husi ne'ebé, bá to'o ne'ebé? Sira dada husi be, ne'e sa'e ba leten ne'e, sira rasik hasai osan, tau hamutuk, sira tau hamutuk, ne'e mak sira sosa be fiu sira-ne'e, otan be ai-riin sira-ne'e. Ai-riin batang ida sira sosa be 25 dolar. Ida seluk sei tau ahu otan ai. Tanba nia sira-nia kbiit la to'o ne'e mak sira sosa hanesan. Ida fiu ida-ne'e ne'e, sira liga husi trafu ida de'it iha ne'ebá ne'e ka? Sin. Trafu ida de'it ne'e maka liga ba suku tomak ka aldeia tolu? Tomak. Trafu ida ne'ebá de'it aldeia tolu ne'e tomak. Ne'e liga ba aldeia saida-saida? Aldeia Ikubuti, Borolai, otan Uligata. Ne'e komunidade sira tomak. Komunidade tomak. Komunidade sira tomak, depois sira sosa fiu ne'e mós husi aldeia tolu ne'e? Aldeia tolu ne'e mós. Sira sosa rasik de'it. Sira gasta maka'as. Ne'e hanesan ne'e xefe, se karik tinan oin mak hanesan governu sira mai, hanesan sira husu fali sira-nia osan, ne'e problema ka? Ne'e dala ruma sira la husu ona, maibé só ke Estadu bele fó netik be ai-riin ida be 9 meter ne'e. Para dada husi liña hanesan ne'e para uma rua tenke ser husi, simu husi teer ne'e ba uma. Labele uma lima, uma neen hanesan ne'e mak tutan ba malu ne'e dala ruma risku ba ami sira. Ami-nia komunidade sira. Oke. Xefe, ne'e risku ka lae? Ne'e risku. Ne'e mak preokupasaun husi xefe aldeia dehan ami triste tebes tanba ema barak agora asesu ona listrik ho besi, ami sei seidauk asesu. Ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun ida. Pernah akontese hanesan, saida hanesan husi ai-riin, fiu sira hanesan ne'e, pernah akontese hanesan ema mate ou xoke ona komunidade sira, pernah ona akontese hanesan ne'e ka lae? Pernah, uluk iha 2016 ka 17 hanesan labarik ida ne'e kraik mate iha sentiru okos ne'ebá ne'e. Memang tau besi ida ne'ebá hanesan ne'e, ida be torneira ida be 1,5 inch ne'e, tau ida ne'ebá mak be xoke labarik mate. Labarik kaer de'it. Ne'e mak fiu iha leten ne'e mak xoke mate ne'e. Eletrisidade hanesan forma enerjia ne'ebé limpu, efisiénsia, versátil no iha papél importante tebes iha moris loroloron. Tanba nesesidade komunidade sira-nian, komunidade sira buka meius hodi bele asesu ba enerjia eletrisidade, maske sira hatene ne'e risku ba vida. Hafoin rona lian hosi komunidade sira ne'ebé inisiativa sosa rasik ekipamentus hodi asesu ba enerjia eletrisidade, ekipa CPA aproxima mós ho komunidade ne'ebé asesu ona enerjia eletrisidade dezde tinan 2012, Justino Vital Ximenes hateten, maske sira asesu ona enerjia eletrisidade, maibé sira sei nafatin hasoru difikuldade hanesan eletrifikasaun eletrisidade ne'ebé fraku, no mate-lakan até estragu sira-nia sasán eletróniku. Nia esplika. Ai-lakan ne'e kada vez ami halo, inan-feton sira bele halo dosi. Loron ba fa'an, hetan osan, suporta labarik sira. Selu labarik sira-nia eskola. Komesa ami asesu eletrisidade ne'e, momentu ne'e seidauk uza terbagu ne'e, ne'e kada vez ami uza mate-lakan, mate-lakan. I depois tuirmai tau terbagu mós nune'e nafatin. Ami uza de'it, labarik sira komesa estuda, estuda kalan estuda, kada vez derrepente ai mate fali. Ne'ebé ami saida la tau terbagu mós. mate lakan, i Estadu tau fali traballu mós hanesan. Tuur naroman. Ne'e mak benefísiu ba ami ne'e di'ak. Maibé triste mak mate lakan ne'e de'it. I depois inan-feton atu bá te'in, sok bá, ai derrepente mate. Ne'e mak ami triste ne'e. Depois kada vez ami-nia be televizaun mós bele estraga tanba mate lakan, mate lakan. Joaquim Fernandes Ximenes, nu'udar Prezidente Autoridade Lokál Suku Afasá, konfirma katak projetu liña eletrifikasaun iha Suku Afasá hahú iha tinan 2012, ne'ebé lidera hosi veteranu sira, no oferese enerjia eletrisidade ba uma-kain 366. Mas momentu ne'e iha projetu ne'ebé maka kona-ba liña eletrisidade ba veteranus. Veteranu sira mak kaer. Maka depois ami halo akta akordu ida, katak liña eletrisidade ne'e governu fó kilu 8 de'it. Kilu 8 de'it, dada ba kilu 8 de'it, entaun señór komandante Mausiak, Alberto Martins Mausiak, kaer kilu 4, maka husi suku laran. Maibé kompañia ida husi Gregorio Simini Maufunuk, nia mak kaer husi Samagia, to'o mai iha Sentiru. Sentiru ne'e maka kaer projetu ne'e. Desde momentu ne'e kedas, xefe família, kompañia lori mai Irene, husi sira maka lori mai kedas, kompañia ida, Joel Construção, Unipessoal LDA, ne'ebé maka lidera husi Mausiak. Sira tula Irene, tau iha Laga mai iha Sentiru Afasá. Kompañia Sisu Unipessoal LDA, sira Sentiru to'o mai, to'o iha Darinafa. Maka sira dada servisu hamutuk ho komunidade, depois dada eletrisidade ba ita-nia komunidade. Ai momentu ne'e kedas 366 xefe família maka hetan uluk. Ami hatama tan proposta adisionál para ida-ne'e remata tiha atu aumenta tan ba komunidade ba 150 KK ne'e. Maibé depois ne'e ida-ne'e mudansa governasaun, entaun maun la, ita tama ba eleisaun, entaun proposta mós para. Depois ami hatama tan proposta, to'o agora mós seidauk. Prezidente Autoridade Lokál Suku Afasá hatutan tan katak, tanba hakarak tuur iha naroman, komunidade sira prepara rasik fiu eletrisidade hodi bele asesu ba enerjia eletrisidade. Joaquim Fernandes Ximenes esplika. Tanba sira balun, ita-nia xefe família balun hela iha foho leten. Maka sira mais dook husi suku. Maka seidauk hetan. La hetan ne'e maka sira iha komunidade ninia espíritu atu hetan ahi, entaun sira bá loja. Depois sira rasik maka hasai osan, sosa fiu, depois maka sira maka monta rasik, dada rasik, para kalan ne'e sira sei uza, labarik sira estuda mós sira uza. Hafoin rona no haree preokupasaun komunidade sira iha suku Afasá, antes fila ba Dili, ekipa CPA hasoru xefe Unidade EDTL EP Munisípiu Baucau, Edgar António da Silva, hodi husu, será que parte EDTL EP konsiente ho asaun komunidade sira ne'ebé sosa rasik fiu eletrisidade hodi bele asesu liña eletrisidade? Ami komunidade nia hakarak, ami hakarak naroman. Entaun ita hanesan be ne'e tuir sira-nia hakarak. Entaun sira ne'e ami hola rasik fiu, na'in hira mai ajuda ami para ami bá liga hela ami-nian. Ida-ne'e de'it, la'ós dehan be ami tenke obriga sira, mas sira hanesan ne'e lae. Sira mak be rai. Ami fó ninia be, ninia impaktu ne'e ba sira. Fó hanoin ba sira dehan, da kuandu dada dook hanesan ne'e, bele mós, aban-bainrua kuandu imi uma rua ida rua ne'e di'ak, mas imi bá aumenta, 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 aban-bainrua bele estraga imi-nia sasán. Kalau estraga imi-nia sasán, labele tau todan ba EDTL. Ida-ne'e mak ami baibain ami fó ba sira, fó hanoin ba sira. Fó masukan ba sira para sira labele dehan be ikus ne'e sira ne'e tau todan fali. Xefe, ida kona-ba ida ohin, ita mós mensiona kona-ba komunidade sira sosa fiu rasik. Tuir ita hanesan tékniku, hanesan EDTL, se sira sosa rasik fiu, sira dada rasik, risku ba sira ka lae? Lae, sira hola rasik fiu, maibé asisténsia ne'e husi ita. Ita mak be ne'e. Entaun fiu monofaze ita, baixada de'it, ita tau ai-riin ba ne'e, kestaun mai fali be, ita sura fali liña be, materiál sira-ne'e, orsamentu materiál sira-ne'e, ne'e boot. Entaun ne'e sira karbese tongka de'it ai, au sira-ne'e, para hodi aguenta de'it, hodi aguenta para fiu ne'e labele latan tun ba be. Rai para iha buat ruma karik labele be ne'e. Ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ami kontinua be supervizaun nafatin. Sira bele hola rasik fiu, maibé ami mak ba be ne'e, halo be ligasaun. Sira mai kontinua selu be, sira mai selu rasik iha be, sira-nia be nova ligasaun nian. Administrasi nian. Ne'e sira selu mak ami ba dada, la'ós sira ba dada. Impaktu saida de'it maka sei afeta ba komunidade sira, wainhira komunidade sira liga tutan liña eletrisidade hosi uma ida ba uma seluk? Entaun sira balun kan, komunidade balun hola rasik fiu, sira dada liña, entaun dook lai, sira bele dada to'o be kilo 2, kilo 3. Entaun husi ida-ne'e kan pa ita kona uma barak kan, fiu halai ida de'it mak, tuir téknika ami-nian kan dehan foas ida de'it mak la'o, entaun loron ne'e bele, mas kuandu kalan ema hotu-hotu uza, entaun nia iha keda tensaun, keda voltajen. Entaun voltajen ne'e tun, entaun nia bele estraga aparellu oan sira be iha be kliente sira-nia uma, iha komunidade balun nia uma. Sira uza televizaun karik bele estraga. Tanba kalan ema uza barak lai. Entaun ninia keda be tensaun ne'e tun tiha. Maibé AFASAE nian ita foin daudaun ita dia 7 liubá ne'e mak foin ita, ohin ha'u temi loos tiha ne'e ita site visit tiha ona. Ita lori kompañia sira ne'ebé atu be tuir be tender sira-ne'e, ita bá haree lokasi ida be AFASAE nian. Ya, AFASAE nian iha be aldeia Wekubuti, aldeia Wagia, sira-ne'e mak be foin daudaun hatama proposta ne'e, inklui 150 be KK ne'e, kliente ne'e, ne'e seidauk hetan. Haktuir dadus husi EDTL EP, to'o iha tinan 2025, ba nivel suku asesu hotu ona ba enerjia eletrisidade. Falta de'it pursentu 9, hosi númeru aldeia 186, no uma-kain 10.008, maka seidauk asesu ba enerjia eletrisidade. Kompostu hosi munisípiu 12, exetu RAEOA. Hafoin rona tiha preokupasaun komunidade sira-nian iha suku AFASAE, CPA bá hasoru sosiedade sivíl Labe ka Lalenok ba ema hotu, hodi husu kona-ba oinsá responsabilidade governu nian iha preokupasaun ida-ne'e. Christopher Henry Samson, Diretór Ezekutivu Labe, esplika. Responsabilidade Estadu tenke dada eletrisidade ba kada uma-kain iha ne'ebá. So, ida-ne'e maka halo povu ne'e sente kontente, halo povu ne'e sente ukun rasik an ne'e, nia mós hetan ona, daudaun ne'e. Maibé, enkuantu ita dehan, oh, tanba sira hela dook, tanba sira hela iha foho leten, tanba sira hela ida-ne'e, difisil para ita bá. I depois, sai tékniku kona-ba saida nian. Oh, sai tékniku para urus. Ya, haree sasán ida-ne'e. Kuandu povu nia nesesidade, nia buka dalan. Nia tenke buka dalan oinsá para bele rezolve ninia nesesidade. Maibé, dala ida tan labele. Povu labele gasta nein duit ida. Labele gasta sira-nia osan ba sasán Estadu. Labele. I sira só bele gasta osan ba sira-nia uma. La'ós buat ne'ebé Estadu bele oferese. Oferese ba sira. I tanba de'it, i sira-nia nesesidade, sira buka oinsá para bele. Halo oinsá maka iha Dili, iha foho leten sira-ne'e listrik iha hotu. Iha fatin hotu-hotu listrik iha. Agora, iha ne'ebá, tanba sá? Tanba ne'e maka presiza duni halo planu orsamentál para tau iha ne'ebá. So, povu la sala, wainhira nia hela iha foho leten tanba ne'e ninia rai ne'e. Ne'e fatin ne'ebé nia seguru liu. Ne'e fatin ne'ebé nia sente hakmatek. Tanba de'it eletrisidade ita muda fali nia, bá fali ema seluk nia rai, saida mak ida-ne'e. Ne'e labele, tenke buka dalan para sira bele hetan eletrisidade. Oke. Hodi fó hanoin ba komunidade, labele ema ida bele bá dada listrik diretamente iha ne'ebá. Tanba bele fó risku ba vida. Tanba ida-ne'e de'it nia bele bá ona halo sosializasaun iha suku ne'ebá. Bele. Enkuantu ita iha ona kazualidade ema mate tiha ona, signifika ita labele hein para ema mate tan. Hafoin rona tiha lian hosi komunidade sira, autoridade lokál, xefe unidade DTLP, sosiedade sivíl, ekipa CPA aproxima ho Komisáriu Ezekutivu Servisu Korporativu EDTLP Dili, hodi husu planu liña eletrifikasaun saida maka parte EDTLP planeia ona, no bainhira maka ezekuta servisu iha terrenu ba aldeia no uma-kain hira ne'ebé seidauk asesu enerjia eletrisidade. Se finál iha tinan oin ne'e, 2026 ne'e, 2026 ne'e sei finál ona. Aldeia ne'ebé seidauk lakan, ita finál ona. Mas ne'e tuir lista aldeia. Iha lista aldeia maka 186. Mas iha balu, aldeia balu, iha mosu tan bairru, tutan bairru, bairru ne'e. Ita só ofisiál ne'e ba aldeia. Maibé, kuandu to'o bairru, entaun ekipa ne'e tenke servisu estra. Agora daudaun submisaun dokumentus ba konkursu ne'ebé mak ita loke. Sira ne'ebé maka seidauk asesu ne'e hamutuk 186 aldeia iha Timor laran tomak. I tinan oin ne'e ita tenke finál ona katak aldeia tomak ne'e lakan. Kuandu ai-lakan, buat di'ak ne'e barak. Benefísiu ba ami ne'e barak liu. Ami-nia oan sira bele kalan estuda, ami kalan aproveita be nonton, be jas telefone mós labele halai ba leten, ami mós faz parte rai ida-ne'e nia ema. Ami hetan ona ukun rai ida-ne'e nia ema. Se bele karik, sasán sira ne'ebé mak ami buka rasik, tama ona iha ami-nia bairru maibé, to'o ohin loron se Estadu posibilidade, bele konstrusaun kona-ba ami-nia eletrisidade bele asesu para ami kontinua obra sasán sira ne'ebé mak Estadu fó ba ami komunidade liuliu iha bairru ida-ne'e. Desde ami ne'e dada hola fiu ne'e, dada mai to'o mai ne'e kan, ne'e ami fó kontribuisaun ba hanesan Estadu. Ne'ebé ami mós husu Estadu nia tulun, governu ajuda ami tau ai-riin ida be 9 meter. Ami husu governu hakarak be sira hato'o ami-nia be haliran, aumenta ami-nia haliran. Listrik ne'e dada mai be, dada mai ne'e, ami be kontente be, labarik be nia estuda, ba te'in etu, nia ai, sakuna ka saida, saida mak tama iha uma laran ne'e, listrik tama ne'e, ne'e ita haree. Ha'u sei povu be Estadu nian, Estadu bele tama tan ha'u. Ne'e ha'u la'ós povu para Estadu nian, labele tama tan ha'u ne'e ha'u la sente. Eletrifikasaun la'ós de'it luxu, maibé esperansa ba komunidade sira. Maluk sira, iha suku Afasá, komunidade sira moris ho kondisaun ne'ebé la hanesan. Ita haree iha komunidade balun asesu ona ba liña eletrisidade. Balun ne'ebé maka seidauk asesu, no iha balun sosa rasik fiu, besi-riin, no ekipamentu seluk, hodi bele liga liña eletrisidade. Iha mós komunidade balun ne'ebé aguenta tonka fiu eletrisidade ho ai, au, no seluk-seluk tan. Komunidade sira brani foti risku hodi bele asesu enerjia eletrisidade ne'ebé loloos ne'e kontra regra EDTL. Maibé, atu oinsá? Tuir planu husi EDTLP, iha tinan 2026, sei lori naroman eletrisidade ba uma-kain sira ne'ebé maka seidauk asesu, inklui uma-kain balun iha suku Afasá. Ita hein, ba esperansa ida-ne'e. Maria Moniz, hosi Casa de Produção Audiovisual, Lian ba Lian-Laek sira. Hamutuk.